Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spot's where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. Tabi.
This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Diyan po sa syudad kang Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good
Magandang umaga po, Ma'am Mena Tessa Morales, Ma'am Helen Peña Torno, Tita versus Tits, Ma'am Malu Lim, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Webes. Oy, Thursday na tabi. Marso 19, March 19, 2026. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-or-erestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kay ning programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. March 19, 2026, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, o ni po ang sa kuyang tugon. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magdumaan. Nung ka po kamo magdumaan, pagday man po kamo imbitado. Makasupog tabi. Siguradong lilibak-libakon man sa nakamukaya. Saro patabing tugon ko Sir Willie Nobora, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maing at kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikid dumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasyaman sana po ang nakakaaram kaya. Amen! Good morning tabi sa grupo kang Team Dala. Team Dala, hidap na. Siyempre, thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Tarabay po kita. Amen. Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Mox sa Saya, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Yan pong Webes, Marso 19. 2026, digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit.
And bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing arog kaini. TV. Kumusta? Ano lamang, Webes na po kita. Webes na po. Ala, madali unsa na subulan kang Marso adi. Kumusta tabi? May biyahe tabi dyan sa Indo? Ngunyan tabi ko ta na baga i-implementar so dagdag pamasahe sa mga lunadan. Kaya lang sabi kan sa tuyang presidente, daimo na paglawuson, tabako ini ang tamang panahon. Kaya sa mga transport group, mga tugang, uyan, may tigil pasada ngunyan aldaw. Aday taram kung magdurdiretso ini. So iba tabi mga tugang na eskwelahan digdi po sa Bicol, partikularmente sa siyudad kan Legazpi, nagsuspindi po kang klase ngunyan. Dahilan po kayong nationwide transport strike. Sir kay Kapitan Sir Raul Bobier Villanueva, Kap Raul, good morning dyan sa Barangay Kumun, Malinaw Alba. Kap Raul, sa Barangayan SK election tuloy na. Matapos tabing permahanak ang satuyang presidente ining batas, ining RA 12232, may kinaraman niyan sa Barangayan SK election. Kapraol, kagawad dyan kompetente, asikaso na. Talawos na tabi ang Barangayan SK election sa maabot na November 2, 2026. Ano daw kung maintra kita, Sir Willie? Pero ako gari sa sunod, pag makandidato ako, malaban ako kung ang pagkandidato agiyon sa exam. Kung makandidato para giyon sa exam, maintra na ako. Maintra na ako. Pero kung arog manggiraray ka dati, bay na. Pwede daw tabi ngaya bago ka maging barangay officials, dapat pag makandidato ka, paagi sa exam. Sumaka ko aki halangkaw na tamang sagot, iyon magiging kapitan. Paagi ngaya sa exam, sabi kan sa kuyang padihon, aram mo ngaya padi, pag-arog na ngaya ka nun pahit naman ako kung agiyon nga sa exam, ang pagiging opisyal, maintra na ako dyan. Ano daw ko giyo man ang gada di, ngaya pagiyo na sana sa exam. So gustong maging opisyal, pagihon sa exam. Ano daw kung mahintra kita dyan na di? Pwede na. Pagihon sa exam. Ang Magayon Festival 2026, digdi po sa probinsya kang Albay, kansilado. Ngunyan ko ta ining bulan kang Mayo, ngunyan na bakasyon, ang Magayon Festival. So iba pang mga festival aadala na ngunyan. Kan mga LGU, talos ba kadaklan pag summer, may mga festival.
Makapitan ako, idol. Si Aruba ang kagawad ko. Di sige tabi kap dyan, kompetente. Good luck sa imo ha, makapitan man ini si Jan Jan sa Labnig. Kap dyan, kompetente. Kagawad na tabi si Ma'am Aruba. Sige. Sisay pa. Si kaso na kamo. Ayun. Kumusta tabi dyan sa Inda? Ano may biyahe? So ibang transport group dahil managsabay sa tigil pasada ngunyan. Pero hanggat na dai patabi ki taripa na piglalaag o kaya pigluluwas ang LTFRB, bawal tabi kamong magsingil ning dagdag pamasahe. Iyan ang tanda nindo. Kapag nadiskwido ka mo dyan o kaya pag nadakop ka mo, pwede ka mong magmulta, pwede ka mong masuspindi, pwedeng matangkalan ka mo kay prangkisa. Iyan ang pagirumdom kang LTFRB. Yo! Alapait ka mo. Ibatangon yan baga kadakol ng mga nakakakwak ebidensya tak gabos na may cellphone. Hanggat na day tabi kitaripang bago. Dahil po kamo pwede magsingil. Dagdag pamasahe. Dagdag plite. Paano na ngaya kita ka? Tiyos-tiyosa na tamay ayuda man baga. Ang hapot sa probinsya so ayuda no rin maabot. Saron simana na sa nabaga tapos na ang barso. No rin maabot so ayuda para sa mga tricycle driver, jeepney driver, itong modern jeep. No rin man maabot sa probinsya. Yang ayuda kan sa tuyang gobyerno, fuel subsidy. Sabi kan DSWD, oy, sumangayaw dyan sa probinsya. Pasiring na dyan ang ayuda. Ang problema kung matraffic. Matraffic dyan sa may parting Kamsur. Grabe ang lubak-lubak baga dyan. Sabi ni Papa Dong, maray na sana sa mga driver tamay ayuda, kami ngayang para inom daima. Para inom pati. Paano naman nga kaming mga para inom? Dahil kaming ayuda. Sige tabi mga tugang yan sa tuya mga riparon ngunya na Webes ano. Alas 7:18. Kung tatabi mo na ang linya kang pag-asa ha, aramon tatabi mo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Paluyan na tabi so amihan. Ang pigbabantayan na naman ngunyang kang pag-asa so tag-init. Yo, mas delikado. Yaw ng pag-asa. Ano daw tabi bibilab. Yaw na. Pag-asa, good morning Pag-asa. Magandang umaga Pilipinas na yung date sa lagi ng ating panahon. Nariyan tayo at kasalukuyan, nagdudulot pa rin yan ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ho ng Northern Luzon. Based na rin po sa ating latest satellite imagery, makikita pa rin nga po natin, meron pa rin mga stratified clouds dito sa Philippine Sea, sa silangang bahagi ng Northern Luzon, at nag-indicate yan na umiiral pa rin ang amihan dito sa area na ito at dala pa rin ito ang tuyo at malamig na hangin. Samantala sa katimugang bahagi naman ng Luzon, sa Visayas at Mindanao, maaliwalas dyan na rila ang magiging panahon at mababa naman po yung tsansa ng mga widespread na pagbuhos ng ulan. Usually, mga localized thunderstorms lamang ang pwede pong ma-experience ng ating mga kababayan doon. Yung mga localized thunderstorms na ito ito po yung mga na-experience usually sa hapon at gabi at kadalasan po ay mga panandali ang pagbuhos ng ulan lamang. Wala tayong bagyo na minomonitor ngayon sa loob ng ating area of responsibility and at least in the next 2 to 3 days wala rin tayong inaasahan. Gayunpaman, patuloy po tayong magantapay sa magiging update ng Pag-asa sakaling magkaroon ng significant changes.
Samantala para sa magiging pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, magiging maulap pa rin ang papawirin at may mga mahihinang pagbuhos ng ulan dito sa Cordillera Administrative Region, sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya at maging sa lalawigan ng Aurora, dulot pa rin yan ng amihan. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon dito sa Ilocos Region at sa Batanes, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa po ng mga pulupulong mahihinang pagbuhos ng ulan dahil din sa Northeast monsoon. Pero dito sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, dito sa Calabarzon, Mimaropa at maging dito po sa Bicol Region ay may chance na po ng mga isolated at localized thunderstorms, especially po sa hapon at gabi. Sa pagtayo ng ating temperatura sa Kamaynilaan, 21 to 30 degrees Celsius, 14 to 21 naman sa Baguio, malamig pa rin naman ho. 21 to 31 sa Lawag City at 20 to 29 degrees Celsius sa Tuguegarao, 23 to 31 sa Legazpi City at habang sa Tagaytay may kalamigan pa rin ang panahon, from 20 to 29 degrees Celsius naman ang inaasahang maging agwat ng temperatura. Samantala sa Visayas at Mindanao, generally fair weather ang mararanasang panahon liban sa mga localized at mga isolated thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Sa Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu City, 24 to 32, 23 to 30 naman sa Iloilo, 26 to 31 degrees Celsius po sa Kalayaan Islands, 24 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, sa Zamboanga ay 22 to 35, sa Cagayan de Oro ay 23 to 30 habang 23 to 30 degrees Celsius naman sa Davao City. Para naman sa ating computed heat index kahapon, sa Metro Manila ay nag-range po from 32 to 34 degrees Celsius ang naitalang heat index o init factor kahapon, habang sa Cotabato City, Maguindanao ay umabot po sa 41 degrees Celsius. So yung 34 degrees Celsius at 41 degrees Celsius, pareho po yan nakapaloob dito sa extreme caution level, habang yung 32 degrees Celsius ay nasa caution level. So, meron pa rin po tayong babala po dyan ng pag-iingat po, na mag-ingat po ang ating mga kababayan, dahil yung ganitong klaseng init ng panahon, pwede pa rin po yung magdulot ng mga heat stress, heat cramps. So, hanggat maaari po, stay hydrated, uminom po ng 6 hanggang sa 8 baso ng tubig sa araw-araw upang maiwasan po ang dehydration, at as much as possible ay umiwas po muna sa direct exposure sa sunlight dahil medyo maalinsang ang panahon ang inaasahan sa malaking bahagi ng ating bansa. Samantala para sa heat index forecast for today, as of Thursday, sa Metro Manila, ang magiging range pa rin is from 32 to 34 degrees Celsius. Samantalang sa Cotabato City, Maguindanao ay 41 degrees Celsius pa rin. So yung 34 at 41, again, nasa extreme caution level pa rin po sila. So ngayon wala naman tayong gale warning na nakataas na mga bahagi ng ating mga baybaying dagat, Banayan hanggang sa Katamtaman ang magiging pag-alon sa malaking bahagi ng ating karagatan. Although dito sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao ay katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon ng karagatan dyan, kaya't ingat pa rin ang ating abiso, especially po sa mga maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 6:01 in the morning, maya-maya lamang ho yan, at ang sunset natin is 6:07 in the evening. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkatulog, asin sa pagmata, Salamat Tabi Pag-asa. Ayan po mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May amihan pa Tabi, Manong Jess buhay. Good morning sa mga taga Labnig. Ayan, medyo painit na sa tuyang panahon. Kaya mga huling bugso na sanayan kang amihan, ano? So, mainit na. Pa-summer na Tabi kita. Oy, good morning sa grupo. Sa Team Dala na. Si Sayjan ang leader kang Team Dala na.
team ano yan, team hidap na kung sa Bicol. Grabe na ngayang hidap ko. Kasi ang leader dyan. Good morning, Tabi sa Indo. Magandang umaga po sa inyo. Mas maganda pa kayo sa umaga. Yung mga team dala natin dyan. Yo. Sige, alas 7:25 na ang Satuyang Philippines Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Aylin, Ohayo gozaimasu, ingat po permi. Siyempre ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, BM Attorney GIO Bungaw, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Yan man dyan si BM Carol Siga, asin former BM Vic Siga Jr. Kasabay taman dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang partner sa pagkaaga. Yan po mga tugang, mga kabayan, ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:27 ang Satuyang Philippine Standard Time. Day po mag-arali mabalik lang po ang programa. Mabarbecue mo na kita. Hey, barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary. Barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam. Swak sa budget, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa. Hahanap-hanapin, di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw. Dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik
eskwela na. Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba? Yahoo! Magsayaw ng cha-cha at turuan mo ako paano isayaw. Alas sige tabi mga tugang, balik na po kita digdi sa programa alas 7:31 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras po ngayon dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, BM Attorney GIO Bongao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga, asin BM Vic Siga Jr. Yan man dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sige! Alas 7:32 mga tugang mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Ako man po giraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ngunyang pong Webes at 19 po kang Marso taon 2026. Sanda po kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata, daro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Good morning tabi sa imo Papa Jim Chapel. Shout out da tabi sa Bungalos family kay Tio Tonton, Tio Ton, at kay Danilin. Yan, good morning. Sige tabi mga tugang, Webes na po kita ngunyan. Kumusta tabi kamo? Oy, dyan sa area po nindo, hilingado tabi nindo kung may mga nagbabiyahe ngunyan. Ta igwa po ngunyan ki scheduled transport strike, nationwide transport strike. Yo. Sandali. Nationwide transport strike tabi kang sa tuyang mga motorista. Ngunyan aldaw yan. And ngunyan man ko ta ng aldaw. Mapuon na ko ta na su paglangkaw kang pamasahe. Ano yung tayo magari may nag-uuran? May nag-uuran? Ngunyan ko ta na tabi mga tugang na Marso 19.
Kato na, ano yun eh, nagpuputol-putol kita. Ngunyan ko ta na ipapautob, so, pamasahe, taas pamasahe, o taas pamasahe, anong pamasahe sa imo? taas singil, sa plite. Ngunyan ko ta ining Marso 19, pero, pigsuspindi muna kan sa tuyang presidente. Ini mana garing ngaya umilibaso aura mo. Pangyari sa kinabantay ni. Di alato na taday ko lugod na ko kuha na wala lugod so pahit ko. Dahil mo na databi iyo dahil mo na databi i-implement so dagdag pasahe. Anong pasahe? Ano? Hindi ko para tara mo. Pig-aprobaran bagatabi kang LTFRB so dagdag pasahe na piso. Ngunyan ko ta na so epektibo ko ta ngunyan na Marso 19. Kaya lang so sa tuyang presidente urong sulong. Dahil databi mo na dahil pa databi na papanahon para maglangkaw kang pamasahe. Dahil databi may problema pa rin tayo. Dahil sa gira duman sa Middle East. Siguro hindi ito panahon para magtaas ng pamasahe para sa ating mga kababayan. Sabi yan kan sa tuyang presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya nakaschedule man talaga ngunyan sa mga transport group. Ngunyan na Webes, petsa 19, may tigil pasada sinda. May transport strike nationwide. Tayo nga niyan ang inaprobaran sa nasa inda piso. Garing ngaya masalang ko pasukita kang makilimos kaysa samo. Iyo baga inaprobaran kang LTFRB o ngunyan lugod mga tugang dai mo na dai mo na tabi, so dai na mo na tigpautob ini. Ngunyan, ang sabi kang LTFRB, mga tugang, na hanggat naday ki taripa per metrics, yung mga sasakyan na hali sa LTFRB, day tabi ka mo pwede magsingil na dagdag plite. Kung magsingil ka mo databi, pag napatunayan na nagsingil ka mo, pwede databi ka mong magmulta. Magmulta ka mo, papaapod ka mo, baka maisyon ka mo kisyo cost order, magmulta, masuspender, o kaya matanggalan prangkisa. Pagtapatunayan tabi na nagsingil na ka mo na dapat day paman. So mga barkada ta dyan na nasa transport ang hanap buhay, magsunod sa natabi. Although talagang halangkaw na labi ng sanggatos ang presyo kang diesel. Masalangkaw so diesel, labi ng sanggatos ang kada litro kang diesel. Naghahabol man dyan sa gasolina, nasa 90 plus naman. So dahil dyan sa transport strike mga tugang, may mga nagsuspindi po kang face-to-face classes digdi po sa Albay. Ngunya na March 19 ang daraga o level dahil pong laog ngunyan ang UST Legazpi, ang DWCL or kaya Divine Word College of Legazpi walang face-to-face classes ngunyan, and ang Bicol University
nag-abiso na naday po ngunyang kiklase dahilan po nga niyan kan transport strike. So ibig sabihin, so iba inda sa nakong masabay sinda sa transport strike, pero so iba abo magsabay ta paano na ngaya kay ni mal na nga niya so produktong petrolyo pag suminabay kami pati pamilya mi magugutom. Iyan ang problema tadigi sa probinsya di. Pag nagkikilos protesta ang satuyang grupo kaining mga nasa transport, so iba dahil man nagsasarabay, o di dahil so iba nagsarabay, so iba nagkakayod, nagbabiyahe. O kaya nga ni baka taod-taod lamang makalaog so sa tuyang reporter diyan sa luwas aramon tan sitwasyon kung igwaman ang gad kibiyahe, kung may nagbabiyahe o dae. At pag-arog kayan, ang satuyang mga LGU, kasabay dyan ang satuyang mga ehensya kang gobyerno, nagkakaigwasindanin, libreng sakay. So, iyan tabi mga tugang ang panibagong urong sulong na desisyon kan satuyang gobyerno. Na wala muna, wala munang pagtaas ng pamasahe. Sabi yan kan sa tuyang presidente. O di halato na sana kung ano ang mga masunod. Tang sabi, so ayuda kan sa tuyang gobyerno, duman sa Metro Manila, nagtao na kay ayuda sa mga tricycle, sunod na dyan sa mga driver kang apod kini, driver kang mga jeep, traditional or kanang jeep, kamunan masunod. And sa mga nasa probinsya tabi, di kamunan masunod. Ngunyan, ang sabi kang DSWD tapos masiramon sa sayang cake na ipinadara kang birthday ko tabi mamlis man lapas kapos sa balon, pwede ka mo mag-order cake asin iba kung okasyon ka mo i-chat lang nindo si Ma'am Kathleen Belica Dumantay. Masiramon dyan ang cake, personalized pati, asin iba pa pag may mga okasyon ka mo, kung anon pwedeng orderon nindo kay Ma'am Kathleen Belica Dumantay, i-chat na sa tabi daw. Okay, sige, so iyan tabi mga tugang sitwasyon ngunyan. Aramon tatad-taod mga tugang kung nagsarabay, gabos nagsarabay, kung paralisado man ang biyahe ngunyan, pero may nakaulay na ako kasuod na talaga hindi man databi sinda masabay sa gigibuho na nationwide transport strike ngunyan tabing aldaw ni Webes. Asin ripa. So, palang abing eskwelahan ang daraga yung muna ang nagsuspend hindi cancel ng classes nagwawara-waran sa tuyang signal ini apektado man ini kang apektado kang strike innings tapatian sa tuyang nakabalik na ba kita sa ere? Nakabalik na tabi kita sa ere? Kung nakabalik na diretso na kita. Yun nagluya-luya ang Okay, sige na, okay na. Sige. So yan tabi mga tugang ang sitwasyon na dahil mo na pati sa mga tricycle dahil mo na tabi dahil ka mo mahirap na baka masuspindi ka mo magka-problem tabi ka mo magka-problem tabi ka mo
Kung in kaso mag-imponer na po kamo, mag-imponer tabi kamo kang dagdag pasahing yan. Pagabot kan problema. Serbisyo sin reparo. Pig-anunsyo tabi ni mga tugang ni Governor Noel Rosal na kansilado kang Magayon Festival 2026. Padagos na pagtaas kan mga presyo ng langis sa merkado at sa nagpapatuloy na explosive eruption kambol kang mayon, kaya pigkansila na muna ining Magayon Festival 2026. Sabi kan sa tuyang gobernador na yun na nga niyan sa nagpapadagos tabi na tensyon duman sa Middle East. Sa panyan ining padagos na putok sa tuyang bulkan mayon. So, yan tabi, sabi ni Rosal na ang sitwasyon na yan, padagos tabi na makakaapektar sa lokal na ekonomiya kan sa tuyang probinsya. Bunsod tabi ini sa pagpadagos na paglangkaw kan mga presyo kang mga langis na posibleng maging dahilan sa pagtaas kan mga presyo sa mga pangunahing bilihin. Bukod pa rito, nabanggit man ni Rosal na patuloy ang pagiging aktibo kang bulkang mayon sa kasalukuyang nagpapahirap sa sitwasyon sa mga residente, asin na sumangayaon dyan sa mga evacuation centers na nasa temporary shelters. Pig-asiguro matanglugang Gobernador Noel Rosal na ang pundong nagkakahalaga ng mahigit 20 million para tabi sa Magayon, gagamiton databi sa mas mahalagang proyekto, programa sa kuyang lokal ng probinsya na direktang mabibenepisyaran ang mga albayano. So 20 mil pala 20 milyones pesos pala ang kaalokar na budget para tabi sa Magayon Festival 2026. So gagamiton databi yan. Gagamiton na sa databi yan sa mahalang proyekto, programa, provincial benepisyaran ang tuyang mga albayano. So yan tabi mga tugang kun nata muna ang Magayon Festival 2020. Sige, alas 7:48 mga tugang, oni pa. Per Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito legendary, barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Salungan ng piyangin na walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Fatima Branch o Matagbak Branch, kahit saan siguradong number 1. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top Pork Barbecue, balat at tenga.
May Isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw. Dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Sa hidaan nakadangot ako, hinuninin sa rumdamdam sa luba ko. Ala, sige tabi, mga tugang, iguana lang po kita ki 10 minutos. Ako kundi Bago tabi alas 8 ni na pagkaaga. Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinano. Madalion po sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki-dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe po tabi kamo dyan. Yo! Sige! Oras ni City Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Iner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapar Tabila, BM Carol and BM Big Siga Jr. Good morning tabi, Boss Mar Burser, mga taga-barangay Bungabong. Di ang barangay NSK election mga tugang tuloy na. Ano tabi, Kap Marburser? Pinirmahan na kan sa tuyang presidente ang batas, ining Republic Act 12232. May kinaraman ini sa barangay NSK election sa maabot tabing Nobyembre 2, 2026. Ibig sabihon, tuloy na ang eleksyon kan sa tuyang mga barangay asin SK. Ano tabi, Kap Marburser, ang pahita dyan sa barangay Bungabong? Sabi ni Kap Marburser, pwede man bagang mag-serbisyo maski day na sa pwesto? Tama yan. Pwede ka man bagang tumabang sa barangay maski bago ka barangay officials. Pwede bagaya. Kudi, sabi man kang barkada ko tabi Busmar, maintra ngaya ako dyan sa araw ka na mga eleksyon pagpaagihon na ngaya sa exam. Halimbawa ngaya, eleksyon sa barangay, paagihon sa exam, so siya ang pinakahalangkaw makakuha nin tamang sagot, tamang simbag duman sa exam, iyo ang magiging kapitan. Kung arog ngaya ka ng parahitabi Busmar, maentra na ngaya ako. Kung paagihon sa exam, tailingon mo pag pinaagi ngaya sa exam, dahi ngayang kwarartahan. Iyo, dahing kwarartahan. Kaya lang dahi ka man ibubuto. Tangani, paagihon nga ni sa exam. Dahi ka man ibuburuto. Dahi mapipirakan sa mga butante. Matugot daw ka ng mga butante. Karida di. Pero ngayon kung ang parahit ngayon dyan, ang pahit ngayon dyan, halimbawa ngayon, pag malaw ka sa politika, malaw ka ngayon sa public service, pagihon sa exam. Harap ngayon kan barangay NSK. Halimbawa, so gustong magkandidato, mag-fill up ka mo digdi, mag-exam ka mo, sarabay, sarong aldaw na exam. So saya may pinakadakol na makuha dyan, iyon ang manggagana. Iyon magiging opisyal. Sabi kang barkada ko, kung araw ka ng pahit, laban ako.
Pero ngayon kung parang manggararay kan dati, ay bay na. Ha? Bay na. Nanggagara na. May nanggana nga ni na may mga barangay officials nga ni kitandang pagkaaram na nga. Ay, hinda. Ili nga po nindo. May mga igwa kitanin, mga barangay officials, dahil lamang kikamuang-muang, wala lamang kipagkaarap. Kaya tama man so, sabi kan sa kuyang barkada, pag ako ngaya mag-intra dyan, pag pinaagi na ngaya sa exam, saka ngaya kumaintra. Pero ngaya pag-arog ka, pisilon niya ang arog ka. Serbisyo asin reparo. Pwede man daw yan na ipaagi na sa nangaya sa exam. Limbawa ako, gusto ko man mag-intra, di ma-apply ako, maagi ako sa exam. Maagi ako sa exam. Pero kung dahil man sa na mag-agi sa exam, dahil na ngaya, yung iyo man sa nangayan mangyari. May mga opisyal nga ni kita mga dahil pagkaisi, dahil pagkaara. Ang aram sa natabi, Busmar, mag-receive kang honorarium. Pero pag abot taputa daw nindo sa mga barangay officials nindo kung nakapasar man lamang kay resolusyon o kay ordinansa. Matapos na lamang sa turno, nakatulong taon man, so iba nga ni araluyo na dyan, sa pagka-barangay officials, dahil nga ni araman local government code. Dahil nga ni nakapasar kay ordinansa o kay resolusyon. Tapos ngunyan kandidato ka pa ngaya, dahil ka ngayang supo. Serbisyo asin reparo. Tindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting para isilaman. Oy, 2 minutos tabi baga mag-alas 8. Diyan ta naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Webes. Marso 19, 2026. Sa pangaran po yan ni maestro nila doon ni SM Sir Tony. Pangaran man po ni Bada Maylin kang MBY Dormitory. Totohanan na ikaw ay isang musmus lang. Sa pangaran man tabi ni City Vice Mayor Ate Glenda. Makinig ka na lang. BM Attorney G.I.O. Bungaw. Na lang. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga asin BM Vic Siga Jr. Best Cafe Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Nasa indo po gabos mga tugang mga kabayan. Salamat, paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod at yan so iba pa duman sa programa ta 10 to 11 sa programang Sotama sa nasa 107.7 radyo natin Tabako. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana Tabini. Saga naman, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato! Ingat po kita, bye-bye. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang.
Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tapos hindi, may pumulipit ka. Kasi ito sa sikatwa. Sabi kita yung konstitusional babae na. Ito dapat yung ayaw magpagawa.